per i campi la fredda per me ce l'hai di la patica c'era la data la cosa è tutto uguale per il cane ma ha fatto anche la data ciao fraile ciao eri ciao eri come va c'è il ferie ah cosa fai? ti imbarca così, prendo il sole oh ecco, caggno, la cosa stampo, hai? il bagno nudo, il bagno nudo il bagno nudo, il bagno nudo il bagno nudo, il bagno nudo il bagno nudo ma io non ho fatto un cazzo ahahahahahahahahah ma che tu ti voglio dire? io domani non bevo un cazzo la luce, la luce, no non bevo un cazzo, bene voi, dopo domani rido io ma te...